hello, namaskar. Welcome back to our YouTube channel. If you're new to this channel, my name is Anchal. Yes, I am vlogging today because I just love vlogging. तो चलନ୍ତୁ आजर vlog start करिबा. देखि पारुथिबे आपण माने एटा होची invitation card, invitation to freshers day. तो आमर रेस्पेक्टेड प्रिंसिपल आम यहाँ बनाऊँ जेहेतु देवु ता सहित अधा अधि कम बाकी अच्छी फ्लावर्स गुड़ाक अटाच कराई इवेंट्स भी लिखबार अच्छी कम आमर केमती कौन चली वीडियो कंटिन्यू कले जापर एंड जदि मो वीडियो आपण मानक भल लगुच देन डू लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल देखिपे फ्रेशर्स मानकर इनविटेशन कार्ड भी रेडी हो गलानी बस अल्प अल्प किसी काम बाकी अच्छी तो आम समस्ते मिसिकी काम करुचु समस्ते बहुत कोऑपरेटिव समस्त कॉम्बिनेशन रे ही कामटा आमर चली एंड होप सब भल भाव हो एज यू कैन सी बैज गुड़ाक आमर बना चली फ्रेशर्स मानक सहित सेकेंड ईयर एंड ऑफ कोर्स आम मानक भी तो समस्ते बनाऊँच मिसिकी एंड मुझे आसी सेमिनार हॉल को एंड ड्राइंग तो आमर ऑलरेडी डन हो सारानी एंड फाइनल ड्राइंग आपण मानक देखुची देखु फ्रेशर्स पार्टी ओनली मु लिखी एंड जहाँ सब ड्राइंग्स होती अदर्स कलिग्स माने बनी फाइनल ड्राइंगटा आपण मानक देखी बहुत बढ़िया होती बहुत सुंदर होती एंड काम तो किछि किछि सरिलानी बट आहुरी किछि बाकी अच्छी तो फाइनल लुक देखंतु ड्राइंग रो भल होइछि ना जदि भल होइछि जाइकि निहाती कमेंट करंतु एंड वीडियो को शेयर करंतु। लोग दौलत देखते हैं हम इज्जत देखते हैं लोग मंजिल देखते हैं हम सफर देखते हैं कि लोग दौलत देखते हैं हम इज्जत देखते हैं लोग मंजिल देखते हैं हम सफर देखते हैं लोग दोस्ती बनाते हैं हम उसे निभाते हैं क्यों सच बोला ना यारो। से हिंदुस्तान का मत दे दिया हम कान में मार के एंजलिंग करी किस पत्ता चाइना हम कान में नगे के एंगलिंग वाले सुंदर दिए ना अच्छा ठीक है लगा लगा देखिए कि देखा जाउछ मोबाइल उड़ बच्चे पायल काम स्टार्ट करो जल्दी जल्दी करो करा हो जल्दी जल्दी चल काम करूनु ए हमर के वीडियो कर दो भलो आसे हम एंकरिंग को हां भूल के ता ब्लॉग करी तब कहले त मम्मी देखियो मो ब्लॉग रे छाड़ आदर से डिलीट कर दो तुम एबे अब डिलीट करी सतरे तो ना कहू छ रखते तो सब जाम पायल पायल केते सुंदर बनो छ थैंक यू देखो मो बेस्ट फ्रेंड मैंने से वीडियो के आते तो पसंद नहीं है बट आप देखिए ना मो बेस्ट फ्रेंड के बढ़िया डे। Good afternoon, everyone. I would like to extend a warm welcome to our respected principal, sir. ताली तो बड़ा चली मन में And our lovely teacher, Thomas. And our non-teaching staff, and most importantly, our junior friends. Today, your day will be filled with fun, messy, and commands. So perfectly do with each other that even Fabiola would be jealous.
Let's begin the show with me, Namrata. Me Anchal. As your host, come Dost Jala. The world is full of diamonds and gems, and we are having some of them here to deal with this. I would like to my heartiest welcome to the dignitaries for taking time after their busy schedule and giving us the privilege of being in the present. We wish to make this day a memorable one for you all lovely people. Without so much intro, let's begin this wonderful day ahead. When you kneel to God, He stands up for you, and when He stands up for you, no one can stand against you. With this strong belief, we would like to call upon our teachers to lead the light. A very good afternoon to everybody. So today's Freshers Day, on the dais, respected head of the department Zoology, Dr. S. Vasanta Kumar Acharya, respected Madam Sayed Jha, and in absentia our respected demonstrator Sanatana Padisa and the other non-teaching faculty members Santosh Kumar Maharana to welcome the freshers of the new members of the families. So, in this way, first I congratulate for success in class 2 level of the freshers and get admission in this college. So on behalf of our college, I first of all welcome, a hearty welcome to all the freshers to this college as well as to the Department of Zoology. This is my department also. Myself also belongs to this Zoology department. First of all, the freshers, one by one stand to speak their name and from where they come. My name is Shruti Vinara. I am from Bengal Poly. I have done my schooling career in Government Technical High School. I have done my junior college in National Science College. I am here to complete my graduation in this college. May I now call upon our dearest HOD sir to speak few words. Incoming and outgoing. So today it is the incoming. So incoming is naturally a joyful moment, and you all the freshers are welcome to this new vicinity, new environment, and the new ecosystem. I do think so. You will be enjoying the 3 of the years over here, and you will be part and part of our Zoology department family, and we do all this person as a family member because
we all live in a good harmony and we maintain utmost discipline over here. Sir, good afternoon, newcomers as well as final year and second year students. You have heard me 1,000 times shouting at you at the top of my voice as well as lecturing you about modern science and lecturing you about the importance of study and being a good human being. So I don't think I have to say much. Just I always say this thing whenever I meet my students in a meeting. Always behave with others in the way you want them to behave with you. If you remember this line and try to follow this, I think you will become at least a human being, not good and bad, at least a human being. Because nowadays humanity is there. Studies, money and power and position, these things will follow you if you know how to behave in a humanly manner, as well as give some importance to study, because I think the zeal to study is becoming rarer and rarer as days are passing by. Students don't want to study. Please at least develop some passion or zeal for studying zoology. As long as you will start loving zoology, nothing will happen. Nothing good will happen to you. Nothing good will come to you. Try to love zoology, then zoology will love you. And if zoology will start loving you, all lovely things will start happening in your life. If you will procure good marks in plus 3 final year, then only you will get admission in higher education if you want to pursue some higher education. Call upon our performer to dedicate a heart-melting song to you all, which I can surely say that it will touch your heart and make you feel it. That song is Expression of Soul. Please welcome Pragya. From the deep of my heart, today I am standing here to say something to our professor. Before I say something, I would like to say thank you to all my classmates as well as to all the juniors, because by the cooperation of all, we made this arrangement, which is very appreciable for our department. So I would like to say
I am cordially welcome to all freshers from my heart, and I would like to say that I would like to ask a question to all the first year students that why we choose the geology honors, why not or any subject. I definitely know you will say that I like the subject, that's why I choose this honors. When we first came when we choose first this honors, ma'am also asked this question in department that why you choose this honors, what we failed to answer, and in answer was ma'am said that we took this subject because by the help of this subject we will know what is the discipline of our life and how the life is beautiful and how the world is beautiful and how it is different from the existence of animal each other. That's why we took this subject to know the fundamental of our life. That's why we took this subject. And secondly, I would like to say that our department is one of the most best department of our college. The students are the tissue of this department. And the basic unit of our life is our teachers. They are said. That's why we have to always give respect to our teachers. And I would like to say that as a student, I would like to say that we won't do any non-behavior in our college which will affect our life as well as which will damage the college as well as which will damage our departments. Students are doing so many unethical works like strike. It is okay that we will demand everything that what we teach us, but in a ethical manner, not in non-ethical manner. We don't know behind this how types of behavior are creating and how our teachers and as well as students are suffering so many activities. So I would like to say always we will give respect to everybody and take respect from everybody, and there is no necessary to creating junior, senior. If we will give respect to each other, then we will say that we are from one department, that is geology department. Thank you to everyone. प्रिंसिपल साहब को सम्मान जनाऊँ और आम जिलोजी अनर्स एचओडी प्रशंसा और आम समस्त प्रिय जहाँ मैम तो ये जो फ्रेशर्स डे किसी महत्वपूर्ण जिनस कर उपस्थित तो फास्ट मुझे सीनियर दीदी और भाई मान को धन्यवाद जनाऊँ और मो सहपाठी मान भी धन्यवाद जनाऊँ। तो मैम गोटे कथा कहले मुझे राजी अच्छी मैम कहली कौन ना 100% क्लास हो 70% प्रेजेंट रहा तुम ट्राए कर कितु मो तरफ गोटे कथा कह तुम 100% जमी भी प्रेजेंट हो कारण तुम गोटे परसेंट भी जदि क्लास न कर तो आगू तुम ही तार प्रभाव कौन जना पड़ो आम जाणी पाचु। तो मुझे एत ही कहबी जे तुम करने ट्राए कर समस्त मुझे तो बाध्य कर तो कहूँ चेष्टा कर देखिए मुझे शेष एंट्री डबारी है First of all, good afternoon everyone and respected sir and ma'am. So मैं फ्रेशर के ऊपर और कॉलेज के ऊपर कुछ कविता लिखी हूँ, अगर पसंद आए तो मुस्कुराएगा जरूर। मंजिलें उन्हीं को मिलती है जिनकी सपनों में जान होती है, मंजिलें उन्हीं को मिलती है जिनकी सपनों में जान होती है, और ये पंख होने से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है, हौसलों से उड़ान होती है। चलो मिलाती हूँ हमारे हौसलों से, हमारे प्यारे डिपार्टमेंट से। ये जूलॉजी तुम्हारा होगा शान, ये जूलॉजी तुम्हारा होगा शान, देगा तुमको प्राणियों के ज्ञान, देगा तुमको प्राणियों के ज्ञान। मिलाती हूँ तुम्हें हमारे प्रिंसिपल सर से, जिन्हें पहचानते हैं सब श्री जीवानंद त्रिपाठी के नाम से। एचओडी है हमारे बसंत सर, पंडित जैसे उनके विचार। प्रैक्टिकल सेक्शन में है सनातन सर, बच्चों के साथ उनका रिश्ता अपार। वो फूल ही क्या फूल है जिनकी सुगंध ना बनी, वो फूल ही क्या फूल है जिनकी सुगंध ना बनी, और वो स्टूडेंट ही क्या स्टूडेंट है जो सेल्फा में की तुम सब गधे हो ये डांट ना।
पूरी हो सकती है कविता जो रखते हैं ध्यान इस डिपार्टमेंट का। तुम सब नए हो कहूँ तो मैं क्या कहूँ, तुम सब नए हो कहूँ तो मैं क्या कहूँ, मंजिल हो तुम्हारा यादगार पथ कहूँ तो मैं यही कहूँ, मंजिल हो तुम्हारा यादगार पथ कहूँ तो यही कहूँ। कोर्स को देखकर डर मत जाना, कोर्स को देखकर डर मत जाना, कोशिश करना और मंजिल पाना, कोशिश करना और मंजिल पाना। हम सब खड़े हैं तुम्हारे साथ, हम सब खड़े हैं तुम्हारे साथ, जरूरत हो तो हमें बताना, जरूरत हो तो हमें बताना। ये 3 साल यहीं गुजर जाएंगे, ये 3 साल यहीं गुजर जाएंगे, हो सके तो इन्हें यादगार बनाना, हो सके तो इन्हें यादगार बनाना। हम सीनियर से कोई सीनियर सिटीजन नहीं, हम सीनियर से कोई सीनियर सिटीजन नहीं, कभी मुश्किल पड़े तो हमें बताना, कभी मुश्किल पड़े तो हमें बताना। तो लिखी हुई ये कविता बैठ के मैं दिन रात, अगर रह जाए कुछ गलती तो मुझे कर देना। Thank you so much, Madhu, for your wonderful experience. Gain on your face for every person. To make this day more special, I would like to call upon Anish to show their magical performance.
अरे साउंड दे रहा Thank you.